la bara in area picola, che xe bara zona de poteto. Sì, no. va in ataco, ne. Raga, raga, raga.